Now, I think the crisis that we're having in UTNEC today is the level of management. I don't think they're up to speed. Basecicini lokuphulukana nemisebenzi yabo abasebenzi abangama-900 benkampani evelisa amavili ezithuthi Goodyear nezinze eKarega eNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. We can confirm that the 42-year-old police official was taken into custody by yesterday afternoon, and there were some interrogations which took place. Luzela Mathokazi uphando lamapolisa aseFreystata emva kokubanjwa kwepolisa ngokuphathelene nesiganeko sokuqweqwediswa kukaKamokhelo Bawukude waseBloemfontein ngolwesine ngethuba ephuma esikolweni. Utete Tijana uphumelele umdyarho wamadoda weComrades Marathon ityeli lesithathu ngelixa intandane yeli uGerda Steyn inguye ophinde waphumelela umdyarho wabasetyhini ityeli lesine. Sinamkele kwindaba zethu andamba indodo andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Kubanjwe ipolisa ngokuphathelene nesiganeko sokuqweqwediswa kukaKamokhelo Bawukude eBloemfontein kwiphondo laseFreystata. uKamokhelo Bawukude uqweqwediswe ngamadoda amabini nebezenza amagosa esipolisa ngolwesine ngethuba ephuma esikolweni. Kubanjwe ipolisa elineminyaka engama-42 ubudala ngokweyamene nokulahleka kukaKamokhelo Bawukude oxhwilwe kwiveki ephelileyo ngethuba ephuma esikolweni. Amapolisa athi eligosa libanjiweyo lisebenzise isithuthi sesipolisa ukuthumba uKamokhelo. We can confirm that the 42-year-old police official was taken into custody by yesterday afternoon, and there were some interrogations which took place. And today it was confirmed that he will be kept in custody on a charge of kidnapping. Umkomishinala wamapolisa kwiphondo laseFreystata uthi kuza kuqha ukujinga abantwana bedlala kwabo baqhubekayo ukwaphula umthetho. Watsho esithi akukho umuntu ngaphezulu kwengalo yomthetho. As we indicated in our media briefing yesterday, that we are not only going to look outside, but we are also going to look inside. And we managed, while we were doing our investigation, to link this vehicle to this particular individual who is a police official within our structures. Ukanti otishala nabazali besikolo apho befunda khona uKamokhelo bebebambe umthandazo ngolwesihlanu nalapho bebesithi banethemba lokuba uza kubuya ephila. Amapolisa athi enza unako ukuqinisekisa ukuba uyafumaneka uKamokhelo. Kanti ke elinqaku siphuma kulo libali likaKamokhelo nekuye kwabanjwa igosa lesipolisa ngephathelene nesiganeko sokuqweqwediswa kukaKamokhelo Bawukude ngamadoda amabini nebezenza amagosa esipolisa ngolwesine ngethuba ephuma esikolweni. Baphile exhaleni abasebenzi benkampani evelisa amavili ezithuthi Goodyear nezinze eKarega kumasipala Nelson Mandela Bay eMpuma Koloni okuze emva kokuba lo mzimvelisi ubhengeze ukuba uza kuzivala iingcango zawo emva kweminyaka engama-78 usebenza kulo masipala okanti ngabasebenzi abangaphaya kwama-900 abaza kuphulukana nemisebenzi yabo ngenxa yokuvala kwale nkampani. Now, I think the crisis that we're having in UTNEC today is the level of management. I don't think they're up to speed, because if they were competent, they could not fail the entire Goodyear family in UTNEC, together with their families, together with the community, especially the taxi industry. Second problem, they are not investing on the human capital. Those companies, they invested on people so that people can be well trained. The guy who's operating the machine, he is also a fitter, he is also an electrician. So when the machine stands, there is no delay of asking or looking for the operator or for electrician or for the mechanic. The same guys operating the machine have got the tools to repair the machine.
Amapolisa kwiphondo laseMpuma Koloni athi umrhanelwa owayanyaniswa nesiganeko sokubulawa kwegosa lesipolisa eNqamakhwe udutyulwe wabulawa kudubulwano namapolisa. Umpu weli polisa belibulewe ngumrhanelwa kuthiwa wabiwa ngethuba kusenzeka esi siganeko. Kanti amapolisa athi umrhanelwa uye kamva waqweqwedisa izithuthi ezintlanu kwilinge lokuzama ukubaleka. Abakwantsasana baye bamfumana umrhanelwa lo eNgcobo eMpuma Koloni nekulapho aye wadubula kuqala emapoliseni ze wadibana neembila zithutha wadubuleka wasweleka kuludubulwano. Amapolisa eMpuma Koloni ayangqina ukuba umrhanelwa oyanyaniswa nokubulawa kwepolisa kunye nelokuxhwilwa kweemoto ezintlanu usweleke kudutyulwano namapolisa eNgcobo. Esi sehlo senzeka emveni kokuba kudutyulwe kwabulawa ipolisa lisendleleni eya emsebenzini ngezithuba zentsimbi yesihlanu emva kwemini eNqamakhwe. Umrhanelwa emva koko uye wabaleka waze waqweqwedisa iimoto ezintlanu ngokulandelelana. Lo mbhodamo uphele eNgcobo phezolo nalapho amapolisa aye alandela umkhondo womrhanelwa. Abasemagunyeni baxela ukuba umrhanelwa uvule iimbumbulu xa ejongene namapolisa. Amapolisa aye aphindisa adubula wangcwelerheka umrhanelwa wasweleka. Iinkonde neenkondekazi ezidla umhlala-phantsi kwindawo yogobityholo iSolblatyi eRoodeport eRhawutini zithi izindlu zazo ze-RDP zithathwa ngabanye abantu ngokungekho mthethweni. Bathi kwizindlu zabo kwangena abanye abantu ngo-2008 phambi kokuba bazinikwe ngokusemthethweni ngurhulumente. Bakwagxeka urhulumente ngelithi kwakumele umasipala amilisele isigunyaziso senkundla sango-2010 nesasinyanzelisa ukuba baphume baphele abo bahlala ngetshova kwezi zindlu. Umama oneminyaka engama-60 notyhola ngelithi wathathelwa indlu yakhe uthi bunzima ubomi bakhe abuphilayo kwityotyombe nangona enendlu awayokhelwa ngurhulumente. Nna ke saenetse ntlo ka 2008 bantha ba re intlo ya ka invetiwe. Ndatyiketyela isiqinisekisi somninimzi ngo-2008. Emva kwexesha ndaxelelwa ukuba indlu yam inomntu oyithathe ngokungekho mthethweni kwaye uza kukhutshwa, kodwa zange yenzeke loo nto. Ndaye ndaqhubeleka ndahlala kweli tyotyombe ngethemba lokufumana uncedo. La go nna he ko mkhukhu ke ntse ke ba letile gore ga gongwe ba tla nthusa abazange ba nthusa. uMoses Zwane noneminyaka engama-72 uthi uloyiko lwakhe kukuba alandulele eli engakhange ayifumane indlu yakhe. Abantwana mangefa la thola ukuthi abanakhaya ngeke babe base bangena lapha nendlu yayiluza vele. Omnye wabantu abahlala kwizindlu zezinkondekazi uthi ewe indlu akuyo yakhe kodwa uhlala kuyo kuba neyakhe yathathwa ngomnye umntu. Le ndlu engihlala kuyo ngihleli kuyo as a waiting room yami engihleli kuyo because indlu housing anginike yona i-RDP ihleli abantu abanye abayiqekezile abahleli phakathi kwayo. So kufuneka baze bangisolvele leyo problem ukuze ngikwazi ukumove from la 1823 ngiyongena kule ndlu abanginike i-title deed yayo. Inkokheli yasekuhlaleni ithi isebe lokuhlaliswa koluntu lingunobangela wale ngxubakaxaka. The government must intervene because they are the ones who have allowed this problem to take this long. Because I remember in 2013 and 2014, a government sent MMC, Mr. Denbovu, who was representing housing by then, but he didn't solve this problem. Isebe lokuhlaliswa koluntu eRhawutini liziphendulele ngelithi lizokwenza uphando mayelana lengxaki. Kulindeleke ingqele eqhaqhazelisa amazinyo kumaphondo asibhozo ukusukela kubusuku banamhlanje. Iziko loqikelelo lwemozulu kweli iSouth African Weather Services lilumkise ngomsinga wengqele okhatshwa likhephu. Kungoku nje abenkonzo zikaxakeka eRhawutini balungiselela unongekehli othi ubangelwe kukubaswa komlilo ngakumbi kwindawo zogobityholo ngelixa kwamanye amaphondo amafama elungiselela le meko. Iindawo zogobityholo zezona ezithwaxa ngamandla zingxaki ezoyamene nomlilo ngexesha lasebusika. Isithethi seziko leenkonzo zikaxakeka uRobert Mulaudzi uthi bayilungele ingqele iSouth African Weather Services elumkise ngayo. On high alert, we're monitoring most of our informal settlements like the one where we are now.
We've got our disaster management monitoring teams in all 7 regions of the city, monitoring those areas which we know that they are vulnerable to fire incidents. Kusenjalo eDrakensberg KwaZulu-Natal abahlali bathi ayisabothusi ingqele sele kuyinto abayiqhelileyo kule ndawo. Thina hlahle sikhule siyazi ukuthi yabanda so mawukhulele lana it's something that we used to and it's not a shocking thing noma ngabe kuthiwa we got a hint ukuthi there will be a snow but thina we're not actually afraid of it because it's something that we grow, it's something that we used to it. Xeshikweni eBuckley East eMpuma Koloni amafama esithi alilungiselela kwangethuba elixesha lonyaka. The preparations actually is a whole year round preparation. We have to keep our stock in good condition all year round so that they can survive cold fronts that are predicted like the one coming. It's not just a 1 or 2 day preparation. You can't take skinny livestock in bad condition through a cold front like this one coming. KwelaseFreystata amafama athi noko ebengekayilindeli le meko. It has really been a surprise that we are going to get these harsh conditions at this moment. And so far, we've been trying by all means to get the maize off the field as quick as possible. Ngelixa abahlali baseBhofolo eNtshona Koloni bona besithi abayilungelanga ingqele ezayo kwanekhephe eliqikelelwayo njengoko izindlu zabo zingekho kwimeko ezilungele ingqele. Umbalenhle Mkhatshwa oneminyaka engamashumi ubudala uzenzela igama kwilokishi yakhe iWinnie Mandela esethembisa eGauteng nalapho lo mdaniso uselula evule istudio somdaniso ohlobo lweballet sabantwana nalapho bafundisa indlela yokuziphatha kwakunye nokuzonwabisa. Ibali likaMbali liqaqambisa ukunyamezela nokuzimisela nokwamkhokhelela ekubeni avule indawo yokuba abantwana abasakhulayo bafunde ubugcisa beballet kwindawo ekufutshane kubo. I saw a gap in this place in Tembisa, and I thought that because when I was dancing there was not a lot of black children where I would dance, and even if there was they never had they didn't even know where the township was. So for me it was really important to bring it here because I know that the children here are as talented as any other children anywhere else, and some of them here don't have the opportunity or the access to ballet. So I figured this would be the best thing for them here. Abazali bayalivuyela elinyathelo lalentwazana. Because it's a township, kids get exposed to things that are not good, but this keeps them away from the streets. Our daughters actually go to the same school. So ballet gives lessons at the school as well. That's how we found out about the academy. But now knowing that her main studio is in the township where all these other kids have access to is just amazing. Unozala uthi nangona kungakhange kube lula ukwenza oku kodwa unelunda ngosana lwakhe. It's not an easy task, it's difficult. We had to dig in quite deep into our pockets. We definitely went out of pocket in trying to bring this up. But at the end, we are here and, everything prevailed. Umbali uthi abanye abantwana baza kube bekhuphisana okokuqala kukhuphiswano oluzayo kulonyaka kwaye unethemba lokukhulisa istudio sakhe ukuze afikelele nakwezinye iidolophu kweli. Iqela leMamelodi Sundowns lithi libeke kwelokulibala into yokubethwa kumagqibela kankqoyi endebe yeCAF Champions League kwaye ngoku onke amehlo liwathe ntsho kwindebe yehlabathi yamaqela iClub World Cup ngelasemzini. iBrazilians intingeleko laseMelika ngale njikalanga nalapho ziza kuba lilinye lamaqela amane aza kumele ilizwekazi leAfrika kule tumente, kanti abadlali nabaqeqeshi beliqela bathi bachulumancile kakhulu kukuthabatha inxaxheba kule tumente. It's gone, and we have to look at the next on the calendar. It's a different calendar. We have to embrace the next challenge, and it should also give us excitement that now you are going to the Club World Cup. In as much as you also have to pick the pieces from what you went through in the CAF Champions League, but we are excited to go to the US and also compete with the best teams in the world. It's a Club World Cup. There's no bigger than this, and we can't be mourning for too long. This is massive. That's probably the biggest club competition. So
we're excited, we're looking forward to it. And like I said, when I saw the training today, you could see, the energy is back, the spark is back, and that 5 days done as well. Unotabile Makaphela. Enkosi kakhulu ke mamqwathi noncuthu kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe wethu umbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku kwidesika yam yeMozulu nake bethu igama lam ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje ke yenjenje iMozulu masiphawule kaloku umzantsi umfanekisi wethu wokuqala ogxininisayo ngamandla kumzantsi Afrika uphela iziganeko zamvanje zebuzi nokuyawuphawula kakhulu futhi xhaphaka kakhulu kusebeka kakhulu kwamafu nenkwanca nemvula apha ekuseni ngamandla futhi kwincam kovelcom ekuseni futhi ngaye la 8 degrees baqhubeka emva kwedilala ngomso beyisonga la mini ngaye kaloku la 11 degrees bukele ekhaya chuncembe nam ngokubanzi njengamaqondo wakho kaloku phansi naphezulu ngeloqala nqabe thuna iphondo kusempuma koloni ngamandla futhi kuntshona nombindi walaphondo kuyabanda mpela phako kaladokwe nazo zonke nje ezangingqi ngaye la 5 degrees ibe mpela ke la meko phaya koBurgersdorp kubande kakhulu imeko emaxongo ngaye la 2 degrees kanti ke baphila kanje mbukeli wami ephondweni laseFreystata ngamandla futhi kumantla welaphondo indawo ezifana phala kuKosasolburg ekuseni futhi qabaqaba ngamafu ngaye la 8 degrees ngo-14 ke xa bezawulala ngomso ubona mbukeli wam baphila ngolu hlobo phaya ephondweni elisentshona koloni ngamandla futhi ezandawo zonke nje ezigudlu nqweme ndawo ezifana phala koFred Ndala ekuseni futhi akhona amafabiko kakhulu phaya ngaye kaloku la 6 degrees ibe lilanga ke xa belala ngomso ubona baphila ngolu hlobo phaa kwelaphondo eliseNorthern Cape ngamandla futhi amazantsi walo imaxongo imandundu imeko phaa kakhulu koSutherland bekusola iqanda naphaa koCalvinia futhi ekuseni ngaye la 2 degrees kwakhona sihlabele mgama phaya ephondweni eliseNorthwest ngamandla ke mbukeli wam phaya kwintshona nempuma yalo koRustenburg ekuseni futhi abikho loo mafumpela ngo-9 degrees naphaya eKlerksdorp ngabanda xa bevuka phaya ngaye la 8 bukele ekhaya baphila kanje kaloku phaya ephondweni eliserhawutini apho sikhoyo ke sineka ngolo mzuzu futhi amazantsi welaphondo ndawo ezifana phala koSprings Soweto Alexandra futhi inkwanca ka-6 degrees naphaya eTshwane kundlunkulu ekuseni futhi bevuswa ngu-7 bona ke baphila kanje phaya ephondweni eliseLimpopo kumantla ke apha emzantsi ngamandla bukeli wam futhi kwimpuma elaphondo phalaburwa nazo zonke iziphaluka phaya kuyabanda ekuseni ngaso kaloku eso sibini bethuna masehle sithe chu futhi phaya ephondweni lasempumalanga futhi ngamandla kumaxa welaphondo kosikhukhuza ekuseni nazo intshona zithe chacha yonke la ntsasa ngo-5 degrees naphaya kombombela futhi kunganethe ekuseni ngaye ke mbukeli wam la 10 degrees bethuna mandiyivale ndiyisonge phaya kaloku KwaZulu-Natal futhi ngamazantsi koKokstad kuyabanda ngo-9 degrees naphaa koPietermaritzburg ekuseni futhi ku-17 Ladysmith kuntshona futhi kwasekuseni ngesithandathu mna ndindithanda kangaka xa eshwele miyole Kamnandi mawethu.